Siamo in live, prova, prova, prova non va all'audio adesso No, perché non va a questo? Perché non è andato all'audio di Joe ora? Siamo in live Perfetto, siamo in live su Rock League Siamo in live su Rocket League, signori Continua, live è partita Signori Continua, live è partita Però mi sa che cazzo, non si cazzo, parla un attimo E io, live è partita Però mi sa che cazzo, non si cazzo, parla un attimo Ah, non ti senti Va, andiamo Oh, due spettatori, si parte Forse anche gli iscritti ho perso per fare live Mamma mia, aspetta Perchè ti senti il cast ora? Oggi li è andato a mano Ah, per cui ho avuto pulito la musica Porco Audio Audio Si inizia, signori Si partisse a moto Però non si sente meno io Perchè non si sente? Scusate, signori, se mi vedete meno No, non si sente Dove ho giusto Non so perchè Mi dispiace Eh, non parte Prima andava Vumere Joe Si parte Subito Scimidiwi Che paluccio Vumere Joe La gente cosa sente Senti a me che chiacchiere basta Sei un professionista Scimidiwi È pronto Elevati Cazzo è parola È fuori, è fuori, è fuori Ci penso io Fuori gioco Si alza la bandierina Esploso uno Però che pare che non si sente mia mio Non si sente che vuole me il Joe L'ho presa Vai, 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 vai Su, di show Cazzo è tua Vai Tutte l'ho passata Guarda lì che paratona Dai che palla che non si sente Che cazzo Vai, vai, vai Spincile Spincile tutte Perché mia mamma mi sta chiamando Aspetta Mi sto laggando Vai E E salva tutto Shini Shini diwi Facaste Vai, perfetta Si Lasciate like Per il ritorno di Solo col belly Cos'ha La mia opera d'arte Che palutisente 2 gol Pesci in te Cassa è tua Signori Se vi piace questa nuova live Un nuovo gioco sul canale Lasciate un bel like Vai O se potete giocare con noi Signori Se siete su It's Bots Inviate il vostro GT Se gioca insieme Però non capisco Per il volume del gioco No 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 Rischio Se siete nuovi Signori Iscrivetevi Che penso Parita a schermo L'ho messa Dovrebbe apparire 3-0 Pesci in cast Si vola Signori 3-0 3-0 Ormai Non ci prema più nessuno Parala Dammi molto Turbo Da Latri Ma cosa vogliono Dimmi Dimmi Oh Demente Oh Guarda un po' di rispondere Non ti spacco il muso Sono in live Ma dimmi Ti sto dicendo Devi andare Alle 3-0 Sì Alle 3 Ciao Ci va dopo Sì Ok Ciao Ciao Leo Ma io non dicevo nulla Il portafoglio Io non dico nulla Vai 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 Spingila Sì Sì C'è una distanza Io capisco Perché Puzzisitante la voce Dopo guardo Se siete nuovi Iscrivetevi Lasciate un bel like Con il mio parrocchino Invincibile Vai spingile Spingile Spingili Spingili Delish No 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 Provo d'apparato Signori Ma si è pesata Nel capra Da 3-0 A 3-3 Come su Foot Champions Non cambia nulla Da Dai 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 Palo Dai Dai Però c'hanno culo Dai Meno male Ho lisciato Di brutto Cassi vai Te l'ho prolungata Te l'ho prolungata E andiamo Assist 4 a 3 Una partita infinita Si vola Signori No Bene Lisho Ma coste No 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 Se signora Il novantesimo No Via Sgore Signori Alla prima Vittoria Live Sul rocket Si perde tempo Giro Giro Tondo Gira Il mondo 2 1 Ma coste No Vittoria Prova Prova Un Valcast Però Mi contiamo Dal volume Mi dispiace Non ci posso fare nulla Perché smattano Queste la serie Peccato Però Peccato Peccato Mi dispiace Non ci sento la tua voce Dai dai Seconda partita Dopo la prima vittoria Si vola Andiamo alla seconda Mi dispiace Non ci sento la tua Il gioco Però Smatta Oggi Spazio Mi dispiace Anche la voce Nella mia Ma io Vai No no Subito no Oh ma Liscia liscia Dai Ma subito Sei preso gol Azzabazzabazza Giro Anche azzabazzabazza Ci ha segnato Signore se volete giocare con noi Se volete con Itspots Scrivete la vostra ct Siamo in 5 Aspettatori Vola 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 Casa è tua No Di nuovo Cast Si ho arrivo a 2 a 0 Guardiamo il cast Che è liscia Si è finita Ormai 13 secondi Ma guarda lì Ma cosa c'hanno I turbi I super turbi Questi Vala È lo schema Va Cast Ho lisciato Signori No Signori Ho sbagliato un gol Incredibile Mi dispiace No Non ci posso Che liscio Ho fatto Chiale Ma questo è proprio Assassini Cassa è tua Te l'ho lasciata È gol Scendipi la Cassa Te l'ho lasciata Vai Ho sbagliato Puzzante Cassa Dell'appoggio Tieni Cassa è tua Signore Si soffre Sempre 3 a 0 E vabbè Ci si scontra Vai Non posso sbagliare Dai ma guarda che culo C'hanno Si dai Si segna così No No Meno male Caste No M'hai spinto No Si 3 a 1 Signori Manca il tuo gol M'hai spinto Avevo segnato M'hai spinto M'hai spinto Vai Cassa Prendila Oh Vai Cassa 3 a 2 Immortali Li guardiamo Sui codici Che incasti Ho anche sputato Da là 3 a 2 Vai Cassa E' tua Da là Il cast Le chiappa tutte Vai No No Se parto Non c'è il turbo L'ho bloccato Vai Vai Meno male Seconda parata Signori Porta Pallar piedi Niente Mi ha fatto girare 300 volte Stai Nemmeno io Oh ma Questo Azzapabba C'ha il culo Era Tutto uno schema Caste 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 tua La Spaiascini Signori Sono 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 Un mongoloide Ho Sbagliato 8 volte Ho Sbagliato Mi ha scappato Il dito Sì Andiamo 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 Dai Non ho ancora perso nulla Caste Su Azzababba Dai Ma C'hanno Cool Però Sti Azzababba C'è Azzababba Il mio giocatore Di Rocket League Ecco L'ho lisciato Ora E l'ho lisciato Anch'io Non può Disse Signalo Sì Vai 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 Signori Sono Scarci Oh Dai Ma Stuprato Sto Vi Ma Vaffa Cula Tutti Io Signori Mi danno Grande Questa Partita Oh Vada Vada Che Schifo Cevo Turbo E Berti Allianza Pausa Il Buzzo Spingila Fanculo Non so Stato Io Caste Ma Caste E Tua Ma Caste Lo Spinti E Vabbè Sì Vabbè Trova Trova Un'altra Partita Signore Io capisco Mi compito Andando all'audio Perchè Perchè Non vanno in meno ora Vai Vai Caste Scusa Signori Si parte male Non va l'audio Non capisco perchè Come da solo E' da solo Signori E' da solo signori Ho fatto un danno Mi ha fatto un danno Caste Pariamo Un attimo Il culo Signore mi dispiace Ma la vedete il gioco Non funziona Dai Un attimo Uno contro Due Ed è Eccolo Shinidi Immortale Allora Che gol Signori Il vero veterano Di Rocket League Signori Se siete nuovi Iscrivetevi Porto tutti i gioi Così Questo in uno Solo in competitiva Non si sa perchè Ma poi non ce n'hai scritto Né che Motività competitiva Soprò Te ce l'hai scritto Non ce l'ho mai scritto Ma che cazzo è successo Rocket League Mi sa anche a me Vai Caste E allora La seconda Un contro E se va a Soprò Uno a uno Due a uno Signore Sparte Signori Sforbiciato Ho fatto Vai Caste Chiudi là Però che pallo C'ha Due contro Uno Perché la gente Li esce A competitiva Ci sono io Cazzo Tranquillo Signore è andata bene E questo E questo E questo Yepik Che ci sta stando Fido da torcere Anche se è in uno Vai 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 Caste Ho tirato No no Guarda che passaggio Ti metto Vai Caste Tua Non lo fa partì Caste No Yepik Yepik Due a due Signori Portia Sofferta Non è colpa mia Dai dai Vai L'ho parata Sì Va Caste E gol 3 a due Se non è vantaggio Signori Non si molla male Ciao Yepik Quitta Quitta Il gallo Belotti 4 a due Chi del merce E' vero C'ho più scritto Vederano Che latri E se non Vede E non shoppo Nulla E' easy Giocato contro Uno Vedati Pretta Di scili Guarda che Giocato Con le scili Però questo Non quita Signori Lasciala Guarda che Tiro C'ho fatto Vada Caste Chiudila Vuole il poker Cala il poker Scini Un altro gol Per lui Scini Dewey La minaccia Di rota Ma Caste 7 a 2 Caffotto Ti ho rilasciato Un bel like Mi raccomando Iscrivetevi al canale Siamo sempre 5 spettatori Ricasti Fai Corri Palla Ciao Sì Ma perché Un quita Che palli C'ho Questa Certe Vedi E tre Hai ragione Due contro Uno Il suo compagno L'iquita Ma è fermo Cazzo Che cazzo fai Cazzo che cazzo fai Io non ci posso Gio a credere Sempre so Golo Io non so Chi sta giocando Come compagno Signori Fai tutto Ci crede Ora Jeklink Ci crede Vuole la vittoria Vuole il pareggio Signori Te li fa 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 Gollate Su Tieni il goal Vai Buttala dentro Dai Sì Cotto Scine Un altro Go Per lui Siete Competitivo C'è scritto Che competivo Signori Ma questo Jeklink È fortissimo Eh ma Perché mi spingi Dai Un show turbo Urti 10 secondi Invece sì A far rimbalzare Crade turbo Io Nel campo Mvp Per cosa Sono più veterano Io Per cosa Ma dai Tre vittori E' una sconfitta Signori No Sono forti Cazzo C'è Billy Ma Cos'ho sbagliato A portavola Signori Ma cosa fanno Sti sopecci di noi Cazzo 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 Te l'ho messo Cazzo Guarda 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 Vai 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 Ieknik Ieknik Cazzo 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 Ma dove sei Non ti vedo più Cazzo È lisciato Cazzo No No Dui spettatori Cazzo No Ci posso Non ci credo Io Guarda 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 Cazzo Ho fatto Io Guarda Qu'ho Facto Io Sì Vai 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 corri Caste Terzo gol signori È competitivo Vediamo quanto sono Due gol E un gol di Caste 3 a 0 Dai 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 Mi sa dopo questa partita Se ci fanno vedere Che grado siamo Dai dai Vado io Andiamo andiamo Mi dispiace che non siete Che cazzo No ho sbagliato Mi dispiace che non siete L'audio del Gio Perché dovevo usci dal Gio Mi sa per farlo partire Perché non va Se no Non capisco perché Io so scarso come le mine Signori Però tranqui Mi sono più scarso Di 9 Lo scarta Dei arrivare all'altro Ma Caste è tua Te la paro Te la paro Te la paro Lo scarta uno Il dribbling No È uscito Incredibile signori Si fanno quittare anche Questo rock click La prendo Caste è tua Rovesciala Ma che cazzo faccio No No Non lo so Caste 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 è tua Non me la tocca Non me la tocca No No Ci segna Ma qui Caste è tua Lesciato Caste vai vai No L'ho tirata indietro Non c'ho turbo 3 a 1 Signori Caste vince lo stesso Veli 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 Va Caste è fermo T'ho dato una spinta Voi Caste Caste No No Ha segnato lo stesso Ha segnato lo stesso Primo tocco Si vola Su rocket league No Veli è partito Attenzione Veli contro tutti Ho tirata io In traversa Caste Va Caste E' tua E' nel mezzo Caste Si Caste ha lisciato Ruba Ruba Grazie Grazie Caste Eh vabbè Allora vaffanculo Do prende il tubo E parto Non ci posso credere Elevati No Voi No Signori MWP Chi l'ha preso Io Andiamo Altri MWP Signori L'altro migliore in campo Andiamo così Argentuno siamo Signori Dai Questa è bronza Andiamo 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 Signori Doprò fa una cosa Signori Esca un attimo Dal Gio Perché mi sa Che si è buggato Però rientro Per vedere se va l'audio Mi dispiace Un attimo Gli alecomi Puzza il tonno Che mi ha cascato Sul banco Io ne ho fatto un macello Che è la metà Basta Oh si Mi ha sbagliato tutto Ecco Pzzi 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 Onik Si rientra Va al volume Non va lo stesso Ma perché non deve andare Vabbè Non capisco Vabbè giochiamo Non va al volume del gioco Cazze Stai attento a non bestemmiare Perché ti metto il live Cazze parla Ok va ti si sente ora Cazze vieni Ci parte signori Andiamo subito Sentite anche il cast E il gioco penso No si sente davvero Cazze parla Cazze parla Ma questo va indietrissimo Macello che la metà No niente Va indietro Pensate La live Ha sempre opzioni Che quando rientro nel gioco Oh il gol No No La ti si sente L'iscia di Dani Ma sono forti Stiamo attenti Sono forti i vesti Cazze 2 Cazze 2 E tu Ma porti Non ci credo Eh ma queste mi stuprano Bella Cazze Dai avevo fatto 2 No Lascia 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 Oh ero fermo Cazze vai Liscia liscia Subito 1 a 0 Per noi Cazze guarda un po' Se ti senti Senti in live Vai vai Super rock the league Signori E vabbè Ragazzi ma è stato spinto Ma tanto c'è Sopo che c'è Che paravi Poi No me l'ha levata Che gol Due Sono due pere Sono due pere Signori Cazze Cazze Ma non è il paratone È il paratone Cazze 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 2 E tu A porti Cazze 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 Vai vai Cazze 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 No, no, no. Ma che cazzo è che scrive Dave? Ma l'ha parata, Casti. Vai, Casti. Ma che cazzo è che cazzo è tua. E' un po' in, Casti no! No! Peccato signori. Io liscio Caste ma perché sei firmo? Vabbè Tieni il goal Caste No ma che parata mi hai fatto sto pezzo di merda No Meno male Ma io vedi che è nulla Guarda l'ho spinto E andiamo 3 a 1 No Che cos'è Gai Riparte Vai Non c'ho turbo Non c'ho turbo Maiale Maiale Cos'è match Caste L'ho buttata via Fai goal Caste Te li metto Ma che se ne metto vai Vedi dè No Ha la guittata tutte e due La cassa La cassa A che livello sei Sempre Cosa vuol dire vittoria 1 su 10 Divisione 2 34 Ma ha scritto un inglese Ma è D PSN Garf CL Trade Sì Siamo 6 bots Ehm Come si dice siamo in inglese I am its bots Garf Non so se si sboggeva insieme No Non lo so Ci sta Ma si parte Non corre Non corre O mi dice a cazzo Che ho speso 70 euro Sulla carta Per nulla Perché ho parla di cosa a cassa Dai Eh ma Questo mi ammazza sempre La prende sì Vedi E' fuori L'iccio del tulgo Maiale Ma Vai stai a terra E' un'errode Casti Siiii E andiamo E andiamo Lui c'è da capire queste cose C'è da capire Come avevi segnato Queste cose L'ho messo a coppia Poi ho detto nella cosa da indietro Dio Casti stai attento Eh cosa da Non mi rischio io te l'ho detto ma Stai sicuro Casti prendila Eh vedi che è addosso Eh ma cosa scoccia i tossi Ti vengo addosso Non ti sento Non ti sento Non ti sento Stai pensato Eh Casti è tua Ah Non c'è tanto tipo maledetta Quale Guarda Non ci credo Se non avessi Non avessi Ma avessi Non avessi E' un po' di più Ma avessi E' un po' di più ma non mi vede ma una bomba? no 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 dai porca di porca guarda lì che gol ha fatto guarda lì delle rapatine vai in difesa lì no vai in difesa la liscia non l'ho lisciato ma vaffanculo a tutti che si lascia? nooo me l'hai toccata quel pochino no è gol non c'è turbo bello ahhhh vabbè ho capito fammi levare il volume eh signore non si può fare il team mio perchè sennò è la fine ed ecco 3 a 1 signore sto andando sto andando nooo non ci posso mia crede nooo mi passa già l'inglese non ci posso nemечно fanno ma non ci posso fare la cosa è il momento potenzio per risc conflictare non c'è non c'è niente non ci posso fare la che cazzo sto uccidendomi? e via sta palla ma l'ho spinto non te l'ho detto, eh, signori è un po' pezzina quanto vuoi no, sono questi due spettatori ho però perso iscritti, che palle ero 850, sono 775 cast, crea un altro profilo e iscriviti al canale, vedete se funziona le iscrizioni dai dai lasciate un like, signori, mi raccomando, quanto è gratis per supportarmi spingilo signori, ma chiamatemi mister liscio prendi, prendila dai tutto scarto, signori cast cast noi siamo quegli arancioni è in porta l'ho sbagliato porta peccato, signori quando non va più già si stacca io intanto lo vedo è andata la pulizia ah, aprisa dai, dai, dai cosa si perde? ma cast ho fatto la finta cast cast sei solo no mi lagga è andata la finta dai, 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 dai dai, dai è andata la finta eh, fra tutti io so che ho peggio dai la prenderanno sì eh peccato, signore, questa partita è finita male è andata la finta ti lascio ti lascio un cazzo di turma nooo, mamma mia ma che cazzo di culo c'hanno in sti video oh, no, andata la finta con la bandiera pesa del pezzo vai via ma non c'è in partita frog c'è frog oh se si vince si continua questa è buona subito arriva dalle tredo vie 1 a 0 easy peasy andiamo squisi rana dai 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 no ma che tredo di merda no dai vai culo ma vai culo occhiappala occhiappala ma vaffanculo non ho parole avevo segnato però vai caster dai frog me l'ha toccata vai vai dai casti vai dai ma oh frog è re delle parate vado a gas forbiciata in culo forbiciata no no Oh ma basta Oh ma basta stilisci Guarda che il visuale è delusi Vai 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 Cazzo ma dove sei Te l'ho messa Che cazzo fanno Vai La cazzo ha fatto la nantra dopo Proprio suddice Il tiro da finisce No non l'ho parata No questo è forte Io sarei più forte del mondo Redskill Signore Dove è che hai imparato un fatto Vai cast Dimmi E andiamo Che golasso Eh lo so Dai ma non ho spinto E andiamo E andiamo E andiamo E andiamo e io non ce l'ho punti punti e io faccio segnare un frog vai frog segna dai fallo segnare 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 mi ha butto in porta vai frog voi no frog via signori questa live è finita da qui scendete scendete in casa di tutto bye bye grazie